Đại diện Quân đội Trung ương 108. Tsa dua. Lawv yug. Koj yog no, tab tom kwv. Hnub no tua npua noj peb caug na, kwv tij Hmoob phooj ywg na. Ob pas koj tsis cov mlam los ntswg.